צדיק באמונתו יחיה, א מעשה פלא וואס איז לעצטנס פארגעקומען אין הר הזיתים, שיר 157. בעזרת השם יתברך שיר 157, קנ"ז, האלט מען נאך אלץ סוף חלק השלישי אין שער הביטחון פרק ד' עמוד שע"ב, נאכדעם וואס מען האט שוין ברוך השם ארומגערעדט בהרחבה אלע צען פרטים וואס דער רבי הייסט פאר א אידן זיך שטארקן און טון הלכה למעשה ווען א איד קומט אים אנטקעגן אויביו חומדיו מבקשי רעתו אין פארשידענע הזדמנויות אין דעם לעבן, האט מען שוין ארומגערעדט אלעס, גיט ער צום סוף א מתנה און ער זאגט ואז ישובו אויביו לאהבתו, א איד וואס שטארקט זיך אין די אלע צען פרטים וואס ער האט געהייסן, מען פירט זיך ריכטיג, קען מצליח זיין צו באקומען א ברכה פון אייבערשטן אז די אויבים זיינע זאל ווערן פאר ידידים, גוטע פריינד, ישובו אויביו לאהבתו, ס'איז אזוי ברייט אט די ווערטער, מען קען זיך צונעמען אזויפיל פרטים אין חזל מיט מדרשים, אמאליגע מעשות און היינטיגע מעשות, ברוך השם כלל ישראל האט דאך דא אסאך גוטע אידן וואס מען שטארקט זיך, מ'איז עומד בנסיון, און מען הערט און מען זעט, ס'איז מעשים בכל יום, אז מ'איז געווען צוקריגט און מ'איז געווארן צום סוף ידידים. דער רבי שרייבט דאך עס נישט סתם, ווער איז זוכה צו די מתנה? אוודאי ווער ס'שטארקט זיך, איינער וואס ער גלייבט התועלת והנזק מסורים ביד הבורא, איז אוודאי קומט ער צו אז זאל זוכה זיין, מ'קען אויספירן זאל נישט האבן קיין שונאים, אבער ס'דא אידן וואס האבן בכלל נישט באשטעלט קיין שונאים, ס'האט זיך געמאכט פארשידענע אופנים וואס ס'איז יא געקומען א שונא במשך דעם לעבן, פירט ער זיך ריכטיג, ער האלט זיך איין, מען פאלגט דעם רעבן דא דעם חובת הלבבות, און נאך א פרט און נאך א פרט, מען שטארקט זיך און מען שטארקט זיך, איז מען זוכה אז פון די שונאים ווערט ידידים, אשרי מי וואס ער האט ידידים אויף דער וועלט וואס מערער. מען קען ארום רעדן ארום דעם נושא נאך אסאך פרטים, אפשר וועט מען עס איבערלאזן פארן קומענדיגן שיעור בעזר השם, ס'דא אפאר מעשות ארום דעם, אבער וויבאלד ס'איז אנגעקומען דא עפעס איצטער א פרישע מעשה, האט עס א זכות קדימה וואס איז פאסיג פאר די שיעורים בכלל, און ס'קומט אויס אז מ'שטייט דאך איצטער אפאר שעה פארן הייליגן יום טוב שבועות, איז די מעשה איז עכט פאסיג מיט יום טוב שבועות, העט מען גלייך אנהייבן מיט דעם. די נאכט פון כ"ז ניסן די יאר תש"פ, במאמר מוסגר, דער עולם געדענקט וואס זיי האלטן מיט אנהייב קו השגחה אז כ"ז ניסן איז דער יארצייט פון עטקע טייבע בת ר' דוד שחר, דורך איר דאך נתייסד געווארן א זכות אז די גאנצע קו השגחה פרטית האט דער אייבישטער אזוי מגלגל געווען, נו האט עפעס פאסירט אויכעט די יאר תש"פ כ"ז ניסן. איינס אזייגער ביינאכט איז פארגעקומען א קליין שטילע לוויה אין בית הלוויות שמגר אין ירושלים. א איד פון 87 יאר, זיין נאמען ר' אברהם משה בן ר' חיים, די משפחה קעלער, קאלער, קלאר, ווי מען וויל קען מען עס זאגן. דער איד איז אוועק פאר די שקיעה, דאס מיינט כ"ו ניסן, אין בית אבות אין מושב זקנים שומרי החומות פון אונגערישע כולל אין סנהדריה אין ירושלים, איז אוועק בדעה צלולה ביזן לעצטן טאג. מ'האט מברר געווען אויף אים, מ'האט געהערט אז ער איז אנגעקומען אין ארץ ישראל מיט דריי יאר צוריק פון ארגאנטינע, ער איז געבארן געווארן אין פוילן תרצ"ג, זיבן יאר פאר ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די צווייטע וועלט מלחמה, און נאך פאר די מלחמה, זיינע עלטערן מיט די קינדער האבן אפגעלאזט פוילן, אריבערגעפארן צו ארגאנטינע, דארטן האט דער איד געוואוינט ר' אברהם משה כמעט 80 יאר, א שטילער לעבן, א צניעות'דיגער לעבן, א פארמאכטער רואיגער מענטש. ביי די לוויה האבן זיך משתתף געווען נאר ממש געציילטע מענטשן פון די משפחה. דער זון דער איינציגסטער ר' ר' אליהו מיט א איידעם, געשטאנען אביסעלע ווייט, ער איז א כהן. דער איידעם, האבן זיך געזעגנט פון דעם נפטר מיט אפאר געציילטע ווערטער, מ'איז דאך נישט מספיד חודש ניסן, און מ'וויל שוין אוועק פארן צו הר הזיתים, מ'האט אים צוגעגרייט א חלקה פון יראים ושלמים, נאכדעם וואס מ'האט געהערט אז ס'רעדט זיך דא פון א הערליכער גוטער איד. מנהג ירושלים אז אין חברה קדישא איז זיך משתתף בדרך כלל א מנין חברים. די לעצטע תקופה וואס מען געפינט זיך פון פורים די יאר איז זיך משתתף א האלבן מנין פון חברה קדישא, דאס איז כדי אז טאמער חלילה מען דארפן אריינגיין אין א עקסטערן פארמאכטן צימער, מען רופט עס היינט חדר בידוד, זאל נישט אריינגיין גאנץ חברה קדישא זיך באהאלטן, זאל כאטשיג בלייבן אנדערע חברים, האט מען אזוי מחליט געווען די היימישע חברה קדישא'ס אז מען שטעלט צו נאר א האלבן מנין, און די אנדערע האלבע מנין עט ווערן צוגעשטעלט פון די משפחה. מען לייגט אריין דער נפטר אין מאשין פון חברה קדישא, מיטן האלבן מנין חברים גייען אריין, און מען קען נאך נישט ארויספארן, מען ווארט ביז דער אנדערע האלבע מנין פון משפחה וועט זיך צושטעלן, מען ווארט, ס'ווערט מתברר אז ס'נישטא דא קיין גאנצער מנין. מנהג ירושלים אז יוצאי חלציו פון דעם נפטר זענען נישט מלווה צום בית החיים. דא איז דא א איינציגער זון, בלייבט ער איבער אין שמגר, אינמיטן אוועקפארן וועט ער גיין אהיים. די אייניקלעך ווייטער באגלייטן נישט. צוויי איידימס פון דעם נפטר זענען כהנים. ווייטער קען ער נישט קומען אין הר הזיתים. דער דריטער איידים וואוינט אין ארגאנטינע. און דאס איז די אלע קינדער זיינער. ווער איז דא צו באגלייטן דא? איז געבליבן פיר איידימס פון די קינדער, די צוגעקומענע אייניקלעך ווי מען רופט דאס. נו, מען גיט א מאך א חשבון, פינף פון חברה קדישא, פיר פון משפחה, ניין אידן. מען מוז דאך האבן א מנין צו די קבורה, האט חברה קדישא שוין מחליט געווען מ'וועט רופן א צענטער, אינמיטן וועג וועט מען אריינקלינגען איינער פון די חברים, און מ'וועט אים ארויפנעמען אינמיטן וועג פארנדיג צו הר הזיתים, וועט אלס זיין בסדר, מ'וועט נישט לאזן א קבורה אן א מנין. פלוצלונג איז דארטן דא א מענטש, א עלטערער איד, ער זעט אויס שוין איבער די 70, און ער רופט זיך אן אז ער איז דער צענטער, ער פארט אין הר הזיתים. בדרך כלל חברה קדישא אינטרעסירט נישט ווער איז די מלווים, משפחה, חברים, שכנים, ידידים, גוטע פריינד. אבער דא, די פאר משפחה האבן זיך זייער געוואונדערט, ווער איז דאס דער עלטערער מענטש וואס ער וויל פארן איינס אזייגער ביינאכט אין הר הזיתים, און נאך אין אזא תקופה וואס מען פירט זיך לעצטנס אז ס'קומען ווייניג מענטשן ביי א לוויה און בפרט אין הר הזיתים. האט די משפחה האבן געמיינט אז ער איז עפעס סתם עפעס א מענטש וואס איז אריבער לעבן בית הלוויות שמגר און האט געזען א לוויה וויל ער טון א חסד ער הערט אז ס'איז נישטא קיין מנין וויל ער זיך מצטרף זיין האבן זיי אים געזאגט איידעלערהייט אז ער דארף זיך נישט מטריח זיין א עלטערע מענטש וועגן וואס דארף ער עס ס'איז נישט געווען איינגענומען פאר די משפחה צו מטריח זיין א עלטערן אידן האבן זיי אים געבעטן איר דארפט נישט פארן מ'וועט זיך שוין א עצה געבן מיט שאפן א צענטער פאר א מנין. אבער ער רעדט נישט קיין סאך, ער וויל פארן אין הר הזיתים. קיינער האט אים נישט געקענט, מען קוקט אים אן, מען קען נישט פון אזא דמות. איידעלערהייט פרעגט מען אים פון משפחה מיט א דרך ארץ, ווער איז ער? גיט ער א זאג, גאר קורצן, איך בין א קרוב משפחה. זיי האבן זיך געוואונדערט נאכמערער, זיי ווייסן גארנישט אז זיי האבן משפחה דא אין ארץ ישראל, אויב זיי האבן אביסעלע משפחה האבן זיי אין ארגאנטינע, סך הכל האבן זיי אנגעקומען דא אפאר יאר צוריק. האבן זיי פארשטאנען אז מסתמא דער עלטערער מענטש האט זיכער א טעות און ער איז געקומען צו א אנדער לוויה, און ס'איז נישט די לוויה וואס ער דארף גיין, האבן זיי מסביר געווען איידעלערהייט אז מיר האבן בכלל נישט קיין משפחה דא, נאר דאס איז אונזער גאנצע משפחה וואס איז דא דא די פאר מענטשן. און מען זאגט אים, דער נפטר הייסט ר' אברהם משה ב ר חיים קעלער צו קאלער. ער הערט אויס און ער עקשנ'ט זיך, איך בין א קרוב משפחה, און ער וויל פארן צו הר הזיתים, און רעדנדיגערהייט איז ער אריין אין איינע פון די מאשינען וואס א אינגערמאן האט עס געפירט, וואס ער איז א צוגעקומענער אייניקל. שוין דא א מנין, חברה קדישא זעצט דא א מנין, פארט מען ארויס, פינף חברים און פינף פון אנדערע מלווים. מען קומט אן צו הר הזיתים, א מנין, מען טוט וואס מען דארף. מתוך סקרנות. איינער פון די יונגעלייט וואס איז געווען דארטן גיט אים א פרעג אנטשולדיגט, איר זענט א קרוב משפחה אפשר זאגט איר אונז ווי איר הייסט? איין ווארט האט ער געענפערט, גאנץ פריד. זיי וואונדערן זיך איינער פארן צווייטן, מען ווייסט נישט פון אזא נאמען אין א משפחה, מיר האבן נישט קיין משפחה נישט קיין גאנץ פריד, נישט קיין האלב פריד און נישט קיין פערטל פריד, מיר האבן בכלל נישט קיין פריד אין משפחה. ער רעדט גארנישט. מען פרעגט אים פון וואנט זענט איר? ער דרייט זיך ארויס האט נישט געענפערט. נו, א איד וויל נישט זאגן איז נישט, וואס זאל מען טון? מען ענדיגט די לוויה, דער איד איז אריין אין א אנדער מאשין, נישט דער זעלבער וואס האט אים געפירט פריערט, אינמיטן וועג, שוין באלד 2 אזייגער, אראפ פון די מאשין, ופרח לו איש האמת. אריבער אפאר טעג, די משפחה הייבט אן צו זיך אפכאפן פון די לוויה, און די משפחה קען נאך אלץ נישט פארשטיין וואס איז געווען דא, דער זון איז דאך נישט געווען אין הר הזיתים, האט מען אים דערציילט אלץ וואס איז געווען, האט דער זון אנגעהויבן צו דערציילן וואס זיין טאטע איז געווען. איך האב גערעדט מיט אים, איך האב זוכה געווען צו רעדן מיטן זון כמעט א שעה צייט, און ארומגערעדט וואס איז געווען זיין טאטע. אוודאי איז צו ארויסגיין פון התפעלות, אבער אין א שעה קען מען נישט פארשטעלן וואס א איד פון 87 יאר איז געווען. דער זון רעדט עפעס פון דעם טאטן אזעלכע גרויסע זאכן, כמעט מען הערט נישט היינט אזעלכע זאכן וואס ער האט דערציילט. ער איז געבארן געווארן אין פוילן, די קינדערישע יארן איז אריבער אין ארגאנטינע, האט מען שוין גערעדט פריערט. אין ארגאנטינע איז געווען א טויטער מצב פון אידישקייט, גארנישט געווען אין יענע צייטן. געקומען דארטן א רב האט געהייסן הרב זאב גרינבערג, ער איז געווען א איד א צדיק און האט פשוט געמאכט מחיה המתים, ער האט אויפגעלעבט די אידישקייט אין ארגאנטינע, און האט זוכה געווען צו ארייננעמען דארטן הונדערטער און אפילו טויזנטער אידן במשך אזויפיל יארן אין אידישקייט. האט דער נפטר רבי אברהם משה, ווען ער האט בר מצוה געהאט מיט 74 יאר צוריק, הרב גרינבערג האט אים זייער מקרב געווען, האט אים שטארק מחזק געווען, אה, א טייער קינד, ביסט געווארן א בחור'ל, היינטיגן טאג האסטו בר מצוה, נעמסט ארויף אויף דיר א עול המצוות, אה, האט אים ארומגענומען, און ער גיט אים נאך א מתנה, א הייליגער ספר, א קיצור שולחן ערוך, וואס האט ער געבן פאר א קינד וואס ער הייבט אן איצטער די אידישקייט, וועט ער אים געבן א שס מיט פוסקים, וועט אים געבן א קיצור שולחן ערוך, פון א פוסק הידוע הגאון העולם הרב שלמה ברב יוסף גאנץ פריד. ער האט אנגענומען דעם ספר זייער מיט א ערנסטקייט, און הרב גרינבערג האט אים געזאגט אז דו וועסט לערנען מיט דעם, עסטו זיין א ערליכער איד, עסטו האבן יראת שמים, דער אייבישטער וועט זיין צופרידן פון דיר, עסטו אויפשטעלן אידישע דורות. דעם באליידט ווי א רב קען זאגן ווארימע ווערטער. וואס פארשטייט מען אין גוטע ווערטער וואס מען זאגט פאר א יונגער קינד, ער האט עס אנגענומען ערנסט, און מיט די גירסא דינקותא איז ער אריין אין עול המצוות, דער זון דערציילט אז פון דעם טאג פון די בר מצוה האט ער אנגעהויבן צו לערנען אין דעם הייליגן קיצור שולחן ערוך, און אזוי האט ער געלערנט אין דעם 74 יאר. ביזן לעצטן טאג דא אין מושב זקנים אין שומרי החומות, אין דעם זעלבן ספר. דער זון זאגט עדות, מיר ווייסן אז ס'איז נישט אריבער קיין איין טאג ביי דעם טאטן אן לערנען אין דעם הייליגן קיצור שלחן ערוך. ער האט עס מיטגענומען פארשטייט זיך אין ארץ ישראל, און נישט אלעס האט ער געקענט אנברענגען, ער דערציילט במאמר מוסגר ווי אזוי ער האט געלעבט, ער האט פשוט זיך משתדל געווען צו מקיים זיין וואס שטייט אין דעם ספר, און אין שלחן ערוך שטייט דאך אסאך פרטים און מנהגים און עניינים פון דרך ארץ מיט מידות טובות, דערציילט ער אז אז די גיין אז שוין ארויף גיין אין ארץ ישראל מיט 3 יאר צוריק האט ער צוזאמענגענומען די גאנצע רכוש וואס ער האט און די געלט וואס ער האט געהאט אין באנק וואס ער האט אפגעארבעט און זיין געהאלט וואס ער האט געהאט און ער גרייט זיך צו שוין צו עס נעמען אין ארץ ישראל. איין טאג פאר ער איז אנגעקומען דא אין ארץ ישראל פארן אוועקפליען זענען מיטאג 1 אזייגער אריינגעקומען דריי שודדים גוים פון ארגאנטינע אריינקומען ביי אים אין שטוב און גלייך איינער האט צוגעבונדן דעם טאטן זאגט ער מיט אזיקונים און ער שטייט מיט א רעוואלווער מיט א מעסער לעבן אים. און דער צווייטער די זעלבע זאך ביי די מאמען, און דער דריטער פרעגט אים זאג אוואו ליגט די געלט? האט ער געזאגט רואיגערהייט ס'ליגט דא און ס'ליגט דא אונטער די בעט דא און דא, און זיי האבן אויסגעבייטלט און ריין געמאכט די שטוב, צוגענומען די גאנצע געלט מיט א חלק פון די צירונג וואס איז געווען אפן פון די מאמען, טייערע זאכן אלעס צוגענומען, און בשעת מעשה די מאמע איז געווען דערשראקן, זאגט זי פאר איר מאן ר' אברהם משה, וואס טוט מען, וואס זאל מען טון? האט ער געזאגט, וואס הייסט מיר וואס מען טוט, מען רעדט צום אייבערשטן, פשוט דאווענען, ס'איז א עת רצון, בורא עולם שיקט אונז א נסיון, ער מאכט וואס ער וויל, ער פארשטייט דאס איז גוט פאר אונז, אין קיצור שלחן ערוך שטייט אז אלץ וואס איז פאסירט פאר א מענטשן דארף מען זאגן כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, איז דאס איז זיכער לטובה, איז אויב דער אייבישטער גיט אונז אזא מתנה, ער מאכט אונז א טובה, דארף מען אים בעטן, וואס קען מען בעטן אין אזא צייט? זאגט ער פאר די ווייב אנטקעגן די שודדים, קום בעטן משיח זאל קומען, זאל שוין קומען די גאולה, דאס איז געווען די מושגים פון די מענטשן, ער האט זיך נישט מתלונן געווען, ער האט עס אנגענומען רואיג, עד כדי כך זאגט דער זון אז אויף מארגן אינדערפרי דער טאג וואס ער דארף אוועקפליען, האט ער געדארפט גיין קויפן ברויט פאר אים מיט די רעבעצן איז נישט געווען קיין פרוטה אין שטוב צו גיין קויפן ברויט. האט אים דער זון געפרעגט, טאטע ווי קענסטו עס? זאגט ער, בסדר, שטייט אין די תורה יעקב אבינו איז אויכעט אנגעקומען אין ארץ ישראל אן קיין רכוש, אזוי איז ער געקומען דא אין ארץ ישראל מיט 3 יאר צוריק. נו זעט מען דאך אז מען רעדט דאך עפעס דא פון עפעס א עקסטערן מענטשן, ער האט געלערנט און מקיים געווען. ביי זיין פטירה דא איז דער ספר קיצור שולחן ערוך געלעגן לעבן זיין בעט דא אין שומרי החומות, פארשטייט זיך דער זון האט עס גענומען, ס'ליגט יעצט ביים זון ר' אליהו אין שטוב. דער זון דערציילט אז מיט 25 יאר צוריק האט ער חתונה געהאט. נו, פאר די חתונה איז דער טאטע דארף זיך צוגרייטן, וואס גרייט מען זיך צו? אין קיצור שולחן ערוך איז דא הלכות קידושין, הלכות פון א חתונה, פון א חופה, די גאנצע זאך וואס מען דארף טון, שבע ברכות, דער טאטע לערנט קיצור שולחן ערוך, הלכה למעשה. אזוי דער זון גיט א פרעג פארן טאטן, טאטע וויפיל מאל האסטו שוין געלערנט דעם ספר קיצור שולחן ערוך, ער זעט ווי ער לערנט עס און ער שווימט אין דעם, ער זאגט ווארט ביי ווארט. דער טאטע גיט א שמייכל און ער גיט אים א אזוי מאך מיט די האנט, זאגט ער, אה, 30 מאל האט ער שוין געלערנט. דאס איז געווען מיט 25 יאר צוריק. מיט אפאר יאר צוריק האבן די משפחה אים געמאכט א מסיבה פון ער איז געווארן 80 יאר, האט מען אים געזאגט, טאטע, נו, רעד עפעס אפאר ווערטער פאר די משפחה. דער טאטע זאגט, איך קען דאך גארנישט לערנען, איך ווייס גארנישט, וואס איך קען נאר קיצור שולחן ערוך מיט תהילים, מיט דעם לעב איך אלע יארן. דאס איז די מושגים פון דעם ר' אברהם משה. א שטילער צניעות'דיגער מענטש אן קיין פרסום, האט ער זוכה געווען אויכעט אז די לוויה זאל זיין אזוי שטיל אן קיין פרסום. אבער זיין רעבעצן, זי לעבט, זאל זיין געזונט, זי זאגט עדות אויף אים, אזוי דערציילט דער זון, אז 65 יאר וואס זיי האבן געלעבט צוזאמען, זאגט זי עדות אז אפילו קיין איין מאל האט זי נישט געהערט פון אים א לשון הרע, קיין שום דבר גנאי נישט ארויס פון זיין מויל. פארוואס? קיצור שולחן ערוך לאזט נישט, א אפענע הלכה אז מען טאר נישט רעדן. וואס ער האט געקענט, וואס איז שייך פון קיצור שולחן ערוך האט ער מקיים געווען. נישט אלע הלכות איז דאך הלכה למעשה, ס'איז דאך הלכות תלויות בארץ און כל מיני זאכן אין הלכות שבת וואס איז נישט אקטועל אין יום טובים, אבער וואס איז שייך וואס ער האט געלערנט האט ער דאך משתדל געווען, ער האט מקיים געווען בהידור ובצנעה. און דער זון לייגט צו אז מ'האט געזען אז ער האט עס גוט געלערנט מיט א ערנסטקייט, האט מקיים געווען אזעלכע קליינטשיקע הלכות וואס אפילו קען זיין אנדערע וואס לערנען דעם גאנצן שלחן ערוך מיטן טור מיטן רמב"ם זענען עס נישט מקיים, ווייל ס'איז דאך דאך ידוע אז אין קיצור שלחן ערוך האט ער אזעלכע סארט הלכות וואס די פוסקים פארן קיצור שלחן ערוך האבן עס בכלל נישט געשריבן, לדוגמא א קלייניגקייט אין סימן ע"ז סעיף י"ז, דיני קידוש וסעודות שבת, ידוע דער קיצור שולחן ערוך שרייבט די ווערטער כשמקדש ביום בשחרית, אידן וואס פירן זיך אז מען מאכט שבת אינדערפרי שחרית, מען מיינט צו זאגן אינדערפרי נאכן דאווענען מאכט מען קידוש פאר די סעודה, און מען דארף דאך עפעס טועם זיין אין קידוש אלא במקום סעודה, עסט מען דאך מזונות, אזוי איז דאך מנהג ישראל ביי די קידושים, ביי שמחות, מען מאכט דאך קידוש אין שול. שרייבט ער די ווערטער יש לקחת שניים שלימים, אז מ'עסט מזונות זאל מען אויכעט נעמען צוויי שלימים. נו, אז ער לערנט דאס, האט ער דאס אויך מקיים געווען. די פוסקים פארדעם שרייבן עס נישט. אין קיצור שולחן ערוך שטייט עס יא. ס'איז א דבר של היגיון, ס'איז דאך קידוש במקום סעודה. מאך לחם משנה אויף די מזונות. היינט רופט מען עס ביי א קידוש צוויי מצקה'לעך, ווען ס'איז דא א גאנצע מזונות, זאלסטו מאכן לחם משנה. דער מנחת יצחק אין חלק ג' סימן י"ג האט א גאנצע תשובה טאקע וועגן די ווערטער פון קיצור שולחן ערוך. נו, ס'איז טאקע דא אסאך פון די אחרונים היינטיגע צייטן וואס זענען שטארק מהדר אין א קידוש שבת צו עסן צוויי פארצעס לאקשן קוגל, צוויי פארצעס קארטאפל קוגל, אבער דאס קומט נישט אלס לחם משנה, דאס איז מען מהדר אלס כנגד זכור ושמור מען זאל עס גוט געדענקען ביז זונטאג מיטאג, אזוי העט מען קענען מקיים זיין די משנה די ערשטע פון מסכת שבת יציאות השבת שתיים שהם ארבע בפנים. יא, און אזוי מאכט זיך נאך הלכות וואס ס'איז שטייט ממש נאר אין קיצור שולחן ערוך, און דער אידל דער טייערער ער האט עס מקיים געווען בהידור רב. אבער ער לייגט צו א אינטערעסאנטע זאך דער זון, אזוי ווי דער ערשטער סעיף אין קיצור שולחן ערוך הייבט זיך דאך אן סימן א', דיני השכמת הבוקר, שויתי השם לנגדי תמיד, הוא כלל גדול בתורה ובמעלות הצדיקים, זאגט ער, דער טאטע האט געלעבט מיט דעם שורה א גאנצן לעבן, ווען ער האט געלערנט דעם קיצור שולחן ערוך יעדן טאג, האט ער פארדעם אנגעהויבן די ערשטע שורה, מיט דעם האט ער אנגעהויבן שויתי השם לנגדי תמיד, און נאכדעם האט ער געמאכט א סימן אוואו ער האלט און אזוי איז ער געפארן ווייטער. שוין, זעט מען דאך שוין אז מען רעדט דא פון עפעס א עקסטערן מענטש און האט פארגעשטעלט אזעלכע סארט זאכן וואס איז זייער אינטערעסאנט. קיינער קען נישט פארשטיין קיין פשט וואס דא טוט זיך, האט מען זיך היינט דורכגערעדט מיט צוויי רבנים מורי הוראה, האט זיי דערציילט די מעשה, וואס אלץ וואס מ'האט געהערט דא, מ'האט געפרעגט צו מ'קען דערציילן אזא מעשה פארן ציבור, האבן זיי געענטפערט נישט מ'קען, נאר ס'איז א מצוה גדולה צו מפרסם זיין תשפ אז מ'הערט אזא סארט מעשה, אזא גאון עולם ווי ר' שלמה גאנצפריד, בעל המחבר קיצור שולחן ערוך, אבער ער איז דאך נישט דער מחבר קיצור שולחן ערוך אליין, ער האט דאך נאך אסאך ספרים וואס ער האט מחבר געווען, אז ווער איז געווען דער מענטש, וואס איז דאס געווען, קיינער קען נישט וויסן, ווייסט נאר איין זאך, זיי ווייסן נישט פון א משפחה גאנצפריד, און דער צענטער במציאות איז געווען א איד גאנצפריד וואס קיינער קען אים נישט, און דאס איז פארגעקומען ליל כ"ז ניסן תשפ. אז מען רעדט פון אזא הייליגן מענטשן איז דאך נישט קיין וואונדער וועמען האט מען געשיקט דא וואס און ווען, די מפרשים לאזט מען פארן גאנצן ציבור, מען ווייסט נאר אז דער כח פון הרב הגאון הצדיק דער פוסק הדור ר' שלמה גאנצפריד הערט מען נאר וואס דער חתם סופר איז ארויס פון זיין גדר און האט געשריבן אזעלכע הויכע ווערטער אויף אים, ער האט דאך ארויסגעגעבן דעם חשוב'ן ספר שנת תקצ"ד, קרוב צו 200 יאר צוריק האט ער ארויסגעגעבן דעם ספר כסת הסופר, וואס דאס איז א הוראה פאר די סופרים ווי צו שרייבן אלע הלכות, איז דער הייליגער חתם סופר האט זיך אזוי מתייחס געווען נאכדעם וואס ער האט עס איבערגעליינט, האט ער געשריבן א בריוו פאר ר' שלמה גאנצפריד, און ער שרייבט אים אין בריוו אז טאמער וויל ער דרוקן דעם בריוו אנשטאט א הסכמה הרשות בידו, שרייבט ער די ווערטער דער חתם סופר, אני פוקד על כל תלמידי המחויבים לשמוע בקולי, א רבי שרייבט אז אלע תלמידים מיינע וואס דארפן מיר אויסהערן, שרייבט ער אזוי, פון דעם טאג וואס מען האט געדרוקט דעם ספר כסת הסופר, פון היינט און ווייטער הייס איך מיינע אלע תלמידים זאלן נישט געבן קיין רשות און א כתב קבלה הסכמה פאר קיין שום סופר, נאר ווער ס'עט זיין בקי אין דעם ספר ורגיל על לשונו. און ער פירט אויס אזעלכע הויכע ווערטער, סופר שאינו בקי בספר הזה יופסל מאומנותו. עד כדי כך. און ער פירט נאך אויס געשמאקע ווערטער, והנך כולך יפה, ראיתי ומום אין בך. ער שרייבט דאך אין שיר השירים שטייט ראיתי מיט א עיין, ער שרייבט ראיתי איך האב געזען אז ס'איז נישטא קיין איין מום אין דעם גאנצן ספר, מכוון להלכה על דרך האמת. רעדט מען דאך פון אזא גרויסער הייליגער מענטש האט ארויסגעגעבן נאך ספרים ידוע א פירוש אויף די אויפן דאווענען בית רחל, האט ארויסגעגעבן א פני שלמה אויף מסכת בבא מציעא בבא בתרא, און במשך די יארן האט ער ארויסגעגעבן א ספר פרת וחידקל, דאס רופט זיך לחם ושמלה אויף הלכות מקוואות, א פריון על התורה, אהלי שם אויף די נעמען פון גיטין, א ספר לשון הזהב, כללי דקדוק, און שפעטער שם שלמה על סוגיות פון שס, אזוי האט ער געלעבט 82 יאר, תרמ"ו, 136 יאר צוריק, כ"ו תמוז איז ער נפטר געווארן, און האט געליינט גאנץ קריאת שמע פאר די פטירה שטייט באשריבן אזוי יצתה נשמתו בטהרה. ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, כח הצדיקים, כח התורה, גלייב מיר איז זייער גרויס, און אז מען גלייבט, ווייסט מען אז צדיקים האבן א מורא'דיגע כח, וואס איז דער פשט ארום דעם, דאס לאזט מען פאר די מפרשים. איז דאס פאסיג פאר ערב שבועות אז מען שטייט ממש געציילטע שעות פאר שבועות, און כלל ישראל איז דאך מחונך געווארן אז מען נעמט זיך דאך אונטער לכבוד שבועות יעדער איינער שלושת ימי הגבלה, נאך גוטע קבלות, מוז דאס נישט זיין דווקא בקיצור שלחן ערוך, דאס איז געווען די מעשה, די ספרים שאפע ביי יעדן אידן אין שטוב און אין שול איז ברוך השם געפאקט, דא האלט מען יעצט אינמיטן א שיעור פון חובת הלבבות, גלייבט מען באמונה שלימה אז אויב חזל זאגן שפתותיו דובבות בקבר, מיר ווייסן פון צדיקים ווען זיי האבן געשטאנען ביי א קבר וואס זיי האבן געלערנט זייער ספר האבן זיי געניצט די ווערטער, ס'איז דא עדות, איינער פון זיי איז געווען ר' אלי' לופיאן דער באוואוסטער משגיח, איז געווען אמאל אין צפת ביי קברי צדיקים, נאכדעם וואס ער איז געגאנגען דא ביים בית יוסף און אזוי ווייטער, געקומען צום אר"י הקדוש איז געווארן זייער מרוגש, און לעבן אר"י הקדוש ליגט דאך זיין הייליגער רבי אין קבלה, דער הייליגער רמ"ק ר' משה בר' יעקב קורדובירא, האבן אידן געהערט ווי ר' אלי' לופיאן שטעלט זיך אוועק ביי די מצבה און ער זאגט, הייליגער רמ"ק, מיר לערנען אייער ספר תומר דבורה, האט זיך געשפירט מחובר צו דעם, שפתותיו דובבות בקבר, נאכדעם האט ער אראפגעלאזט די קאפ אויף די מצבה און האט געזאגט א שטיק צייט וואס ער האט געהאט צו זאגן דארטן, אבער מיט וואס האט ער אנגעהויבן, מיר לערנען אייער ספר, איז ידוע אז צדיקים האבן אסאך געניצט דער זאך אז מ'האט געלערנט א ספר, דאס איז פון אלע ספרים, פון די תורה און תנך און אזוי ווייטער, און ביז די לעצטע יארן ביז אלע צדיקים וואס מ'האט געלערנט זייער ספר. נו, האלט מען דאך שיעור קנ"ז, קנ"ז 157. דער אמת איז אז מיטן תהילים האט מען שוין געענדיגט ביי שיעור 150. האט דאך עפעס א טעם צו רעדן פון דעסוועגן, שבועות איז דאך די יארצייט פון גרויסן זיידן, כלל ישראל ניצט דאך אלע טאג דעם תהילים, עטוואס אנרירן דעם תהילים, אבער וואס האט מען טון מ'האט שוין געענדיגט דעם ספר התהילים ביי שיעור 150 האט מען שוין גערעדט וועגן ק"נ, נו, איז אין די פרקים טאקע האט מען שוין געענדיגט דעם תהילים, אבער אין די פסוקים האלט מען ממש ביים אנהייב. אין גאנץ תהילים איז דא 2527 פסוקים, אהא, איז נאך דא אסאך שיעורים ברוך השם וואס מ'קען ארומרעדן. אז מ'הייבט אן צו ציילן פון אנהייב תהילים און מ'ציילט איבער, איז די ערשטע 14 פרקים ענדיגט זיך 156 פסוקים. פרק ט"ו הייבט זיך אן אין פסוק, דאס איז דער 157סטער פסוק. 157, דער פסוק, דער פרק ט"ו האט עפעס א עקסטערקייט. ט"ו איז א עקסטערער פרק וואס האט באקומען א יחוס, און ער איז שטייט אין גמרא אין מכות, דער לעצטער בלאט פון מכות דף כ"ד עמוד א' אויבן, איז אריינגעפארן א גאנצער פרק תהילים. מיט יארן צוריק, אפשר ארום 20 יאר צוריק, האט עס געלערנט, זעט מען א גאנצער פרק תהילים, א הזדמנות אינמיטן לערנען גמרא, א גאנצער פרק תהילים פון אנהייב ביזן סוף, פינף פסוקים, מזמור לדוד, השם מי יגור באהליך, מי ישכון בהר קדשך, הולך תמים, ביז עושה אלה לא ימוט לעולם. נאכן לערנען איז מען געגאנגען אין גאס און געטראפן א גאון הגדול רבי יהושע כהן בעל כרם יהושע, ידוע די וואס זיי קענען אים, מען ווייסט אז ער קען גאנץ שס אויפן לשון. יעדער מאן דאמר וואס ער רעכנט אויס זאגט ער וויפיל מאל ס'שטייט אין שס און אוואו ס'שטייט, וועלעכע שורה, פון אויבן פון אונטן. דער עולם הערט זיינע דרשות, מ'גייט ארויס פון התפעלות אזוי ווי א מאשין. בין איך צוגעגאנגען צו איהם און כ'האב געפרעגט, הרב כהן, א קורצע שאלה, געלערנט אין גמרא מכות כ"ד, א גאנצע פרק תהלים דארטן, אפשר קענט איר מיר זאגן צו ס'דא נאכאמאל אין שס א גאנצע פרק תהלים? זאגט ער מיר, כ'וועל זאגן דעם אמת, כ'האב קיינמאל נישט געטראכט פון דעם, פרעגסט א שיינע שאלה, אבער צו ענטפערן א תשובה דארף איך האבן 5 מינוט. נו נו, איך האב צייט 5 מינוט ברוך השם. האט מען אים באלייט ער גיין זאגן א שיעור מיטאג, גיי מיט אים טאקע 5 מינוט אין גאס, און ער הייבט אן צו רעדן צו זיך, ער מאכט א חשבון ער גייט, און ער זאגט פאר זיך אליין, ברכות, ניין, שבת, און זיין פארט אריבער גאנץ מסכת שבת פון אויבן אויף אזוי אפאר סעקונדעס, ניין, אזוי פארט ער ווייטער, עירובין, פסחים, יומא, סוכות, ביצה, אזוי פארט ער ווייטער, ער פארט און פארט און פארט, אין 5 מינוט ארום גיט ער א שמייכל און ער זאגט, ס'נישטא נאך א פרק תהילים אין גאנץ שס, ס'איז טאקע דער איינציגסטער פרק תהילים. נו, זעט מען וואס הייסט עס א איד וואס קען שס, ברוך השם אז דער דור האט נאך אזעלכע מענטשן. בכל אופן אז מען הערט שוין אז ער איז אזא יחסן דער פרק ט"ו, אה, דערציילט דארטן די גמרא, נו, אפשר אז ערב שבועות האט א טעם צו זאגן אפאר געציילטע ווערטער וועגן פרק ט"ו. דערציילט די גמרא, תרי"ג מצוות האבן כלל ישראל באקומען, און דאס דארף מען מקיים זיין. בא דוד והעמידן על 11. האט געגעבן א זעץ אראפ אויף 11. חס ושלום, קיינער טראכט נישט אז מען דארף נישט מקיים זיין די אנדערע מצוות, אלע מפרשים רעדן וועגן דעם. אבער וואס מיינט דאס פארט? רש"י זאגט, ביי אנהייב איז געווען צדיקים און מען קען מקבל זיין די גאנצע עול מצוות, זאגט רש"י שוין אין זיין צייט אויף תנך, דורות האחרונים, ני די צדקות ווערט ווייניגער, און אז מ'וועט קומען א מענטש מיט זאגן כדי צו זיין א צדיק דארפסטו מקיים זיין דווקא די גאנצע תורה, וועט זיין א חלישות הדעת, ס'וועט נישט גיין, איז געקומען דוד המלך געמאכט א הנחה, העמידן על 11 האט ער מייסד געווען א פרק ט"ו, זאגט רש"י כל שעה דורות של מטה הולכין וממעטין אותו, ס'דא ירידת הדורות, ס'איז געווען אמאל אברהם יצחק יעקב, שפעטער גייט זייערע קינדער, די שבטי קה זענען געוואלדיגע גרויסע מענטשן, אבער ס'איז שוין נישט די אבות, און אזוי גייט ווייטער. נו, אז די ירידת הדורות איז אראפ פון 613 כמעט 98%, 11 פון 613 איז כמעט 2%. גייט אריבער אפאר יאר, ישעיה הנביא האט געמאכט נאך א הנחה, 11 פון דוד המלך איז שוין צופיל, ישעיה הנביא האט עס אראפגענומען אויף זעקס, ברענגט אראפ א פסוק דארט אין ישעיה ל"ג פרק ט"ו, הולך צדקות ודובר מישרים, די זעקס זאכן וועט דיר שטארקן באקומסטו זעקס מתנות. גייט אריבער נאך אפאר יאר, איז אין ישעיה'ס צייטן אליין איז דאס שוין אראפ נאך צוויי שליש, פון זעקס איז אראפ אויף צוויי, אזא ירידת הדורות. גייט אריבער נאך אפאר יאר, און אזוי איז אנגעקומען ביז חבקוק, חבקוק איז געווען א תלמיד פון ישעיה הנביא, אזוי שטייט מפורש אין ישעיה כ"א, איז דא א פסוק, לך העמד המצפה אשר יראה יגיד, זאגט רש"י, עתיד אחד מתלמידיך, דער אייבערשטער זאגט פאר ישעיה הנביא, איינער פון דיינע תלמידים חבקוק הנביא, ער פארקלאגט פארוואס דער גלות בבל איז אזוי לאנג, דער אייבערשטער ענטפערט אים א תשובה אז ער וועט נאך זען די מפלה פון בבל, שטייט דא קלאר אז חבקוק איז געווען א תלמיד פון ישעיה, דאס מיינט אז ער נאך געווען אין דעם דור פון ישעיה, א תלמיד איז דאך מיטן רעבן צוזאמען, איז אין חבקוק'ס צייטן דאס שוין אראפ אויף איינע, און אזוי האט געשלאסן די גמרא בא חבקוק והעמידן על אחת וצדיק באמונתו יחיה דער באוואוסטן פסוק. לכאורה שטעלט זיך דא א קשיא, פון משה רבינו די תרי"ג מצוות ביז דוד המלך וואס האט אראפגעזעצט אויף 11 גאנץ פרק ט"ו, איז דא ווייניגער פון 400 יאר, איז אויב אין ווייניגער פון 400 יאר בערך איז שוין אראפ 98%. גייט אריבער בערך ארום נאך 150 יאר פון דוד המלך ביז ישעיה הנביא, איז שוין געווארן כמעט ווייטער א העלפט, פון 11 אויף 6. אין ישעיה הנביא, ישעיה האט געהאט א לאנגע לעבן, ער האט געלעבט 120 יאר, אזוי ווערט אראפגעברענגט אין סדר הדורות, איז אין די זיינע יארן אליין האט ער געזען אז ס'איז דא א ירידה, איז ער אראפ מיט צוויי שליש. און פון ישעיה הנביא נאכדעם פון די צוויי, איז זיין תלמיד חבקוק אראפ אויף 50%, ס'מיינט ס'איז געווארן איינע, צדיק באמונתו יחיה. אויב איז דא אזא ירידת הדורות ווי רשי שטעלט פאר דא, לכאורה וואס זאלן מיר היינט זאגן תש"פ? איז פון חבקוק הנביא, אז שוין אריבער די פאר טויזנט יאר, דארף זיין לכאורה היינט איינע פון א מיליארד פון איינע. וואס טוט זיך? אוואו די ירידת הדורות? ס'שטייט נישט אז שפעטער האט מען געמאכט נאך א הנחה? נעם די איינע און מאך עס פאר א העלפט און פאר א פערטל און פאר נאך און נאך, מ'קען דאך האלטן אין צוטיילן. די קשיא איז א קשיא, אבער די תירוץ איז נאך בעסער ווי די קשיא. די איינע וואס איז געבליבן איז צדיק באמונתו יחיה, פון אמונה נעמט מען גארנישט אראפ, ס'נישטא קיין הנחות, אמונה טשעפעט מען נישט, נישטא וואס צו אראפנעמען, צדיק באמונתו יחיה, דאס האלט צו דעם אידן פון אנהייב פון די אבות הקדושים, אברהם אבינו האט מייסד געווען, ער האט אריינגעברענגט די אמונה, און מיט דעם בלייבט מען לעבן תש"פ און אזוי לנצח נצחים, אמונה טשעפעט מען נישט, צדיק באמונתו יחיה, ס'דא געוואלדיגע פירושים אויף דעם. דער ריטב"א זאגט, וואס מיינט דאס אז ס'איז געבליבן מיט איינע? זאגט ער, איינער וואס איז מקיים די מצוה איז מקיים כל התורה, ווייל מיט דעם וואס א מענטש גלייבט קבלת עול מלכות שמים, אזוי ווי מ'האט אונז אנגעזאגט אין תורה אין שמע ישראל השם אחד, דאס איז כולל כל התורה כולה, דאס איז צדיק באמונתו יחיה, למעשה איז דאס כל מצוותיך אמונה זאגט דוד המלך, אבער צדיק באמונתו יחיה, ווילסט האבן א לעבן, ווערסט שוין אנגערופן צדיק אז דו שטארקסט זיך אין אמונה, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, דאס איז אויף אלע תרי"ג מצוות. אין דרשת הר"ן דרוש שישי, ער זאגט א אינטערעסאנטער פשט, ער זאגט אז ס'איז דא אפאר מצוות פון תרי"ג וואס ס'איז שקול אנטקעגן אפאר מצוות, און מ'האט עס נישט אויסגעזאגט פאר קיין מענטשן. משה רבינו האט נישט מגלה געווען פאר כלל ישראל וועלעכע מצוות האט מערער שכר און וועלעכע נאך מערער און נאך און נאך, ווייל ער האט געוואלט מען זאל מקיים זיין אלע מצוות, אז א מענטש וועט וויסן אז דא איז דא מערער שכר און דא איז דא ווייניגער וועט מען לויפן צו די געוויסע מצוות. דאס איז געווען ביי משה רבינו, זאגט דער דרשת הר"ן, דוד המלך האט געזען אז רוב מענטשן דערווייטערן זיך פון די השגות פון הויכע זאכן, האט ער טאקע מגלה געווען אין דעם פרק ט"ו אט די 11 מצוות וואס דוד המלך איז געווען מקובל ביי אים, אז אין די 11 זאכן וואס א איד שטארקט זיך איז דאס א מורא'דיגער גרויסער שכר, יעדע מצוה באזונדער פאר זיך, די גמרא איז דאך מסביר אין מלקות אויף יעדן ווארט ווער דאס איז, כגון דער, אפאר מעשות ווערט ארומגערעדט דארטן באריכות אין כ"ד עמוד א' אין מכות. ער האט געוואלט אז מען זאל כאטשיג מקיים זיין די 11 מצוות בשלימות, וועט מען זוכה זיין זאל זיין, מען זאל האבן א לעבן לעולם הבא. ישעיה הנביא האט געזען אז ס'איז געווארן נאך שוואכער די דורות, און די 11 פון דוד איז שוין אויכעט הויכע מושגים, האט ער טאקע געמאכט א הנחה אויף זעקס און אזוי ווייטער אויף צוויי, ביז חבקוק איז געקומען האט געזען די דורות ווערט נאך שוואכער, מ'וועט זאגן מענטשן צופיל זאכן, שוואכע דורות, הדורות מתמעטין זאגט רש"י, האט געקומען חבקוק און האט געזאגט רבותי אידן, איין מצוה, איין מצוה זאגט ער נעם, ער קומט ארויס מיט א פסוק אין חבקוק פרק ב' און ער שרייט ארויס, דער הייליגער חבקוק וואס ער איז דאך געבארן געווארן, ער האט געלעבט דורך אמונה, איז דאך ידוע ווער איז געווען דער חבקוק, דאך א מחלוקת ווער איז געווען זיין טאטע, אנדערע זאגן, אין פרקי דרבי אליעזר שטייט אז זיין טאטע איז געווען עידו הנביא, דער רד"ל זאגט עודד הנביא, אין זוהר הקדוש אין לך לך שטייט אז זיין טאטע איז געווען עובדיה הנביא, אבער ווער איז געווען זיין מאמע? דאס איז קלאר, שטייט געשריבן אז די מאמע איז געווען די שונמית, די באוואוסטע הפטרה וואס מען ליינט פרשת וירא, וואס אלישע האט איר צוגעזאגט א קינד, און זי האט געהאט דער אינגל, ער האט אויפגעהערט צו לעבן א אפענער פסוק דארטן וימות, און אנשטאט צו גיין מאכן א לוויה, וואס טוט א מאמע? ביז היינט האט מען געהערט אז א מענטש הערט אויף צו לעבן, מען קלאגט אויף די ערשטע פאר מינוט און מען גייט טון וואס מען דארף, מען גייט צו חברה קדישא צו גיין מצוות קבורה, דאס דארף א איד טון. עפעס א אינטערסאנטע סארט מאמע, זי פאקט איין דעם קינד און זי רעדט נישט מיט קיינעם אויפן וועג אפילו, ווייל טאמער מען רעדט מיט איר אויפן וועג העט מען איר אפהאלטן מ'עט מיינען אז זי איז געווארן נישט בסדר פון צובראכנקייט, מ'עט איר אפהאלטן מ'עט גיין מאכן די לוויה, גייט א מאמע מיט א טויטער קינד צום נביא אלישע און זי ברענגט אים עס אנטקעגן, נישט דאס מיינט א קינד, א קינד האט מען צוגעזאגט מיינט א קינד וואס לעבט, און זי שטייט אינדרויסן, דער אלישע טוט אינעווייניג וואס ער טוט, שטייט דארטן געשריבן, אלע ווייסן, און דער אינגל איז אויפגעשטאנען, און זי ער גיט צוריק פאר די מאמע דעם קינד, ותשא את בנה ותצא, זי גייט! מיט וואס האט דער קינד געהאט דעם כח צו לעבן? מיט די מאמע'ס אמונה! א מאמע וואס גייט צו אלישע צו תחיית המתים האט זי געגלייבט 100% אז איר קינד וועט לעבן, אז נישט וואלט זי נישט געגאנגען, זי איז נאך נישט קיין שוטה. מען רעדט דאך פון א העכערע מאמע, אויב זי האט געהאט א זון א נביא, און זי האט געהאט א מאן א נביא, צו עובדיה הנביא איז ער געווען, צו עידו הנביא, צו עודד הנביא, אבער לפי אלעמען האט זי געהאט א מאן א, איז די שונמית איר מאן איז געווען איינער פון די נביאים, נו רעדט מען דאך פון א אישה גדולה שטייט דאך אפן דארטן, במילא איז איר שטארקע אמונה דאס האט געברענגט איר זון צו לעבן, את חובקת בן, ער איז חבקוק לשון חובקת, איז זי האט אראפגעברענגט אז זיין גאנצע חיות וואס האט געלעבט איז פון די מאמע'ס אמונה, אה, נו, אז חבקוק לעבט מיט זיין מאמע'ס אמונה, ער לעבט דורך א אמונה, א תלמיד פון ישעיה הנביא, אים האט מען געגעבן צו זאגן דעם פסוק אין חבקוק פרק ב' פסוק ד', הנה הוא פלא לא ישרה נפשו בו וצדיק באמונתו יחיה. די ערשטע האלבע פסוק איז נישט אזוי באקאנט, אבער רש"י זאגט, דער נפש פון דעם רשע איז שטענדיג בכעס, שטענדיג בתאווה, ער וויל איינשלינגען וואס ער זעט אין די וועלט און ער ווערט גארנישט זאט. מען זאגט עס פארוואס? כדי צו וויסן די גוטע האלבע, די אנדערע האלבע פסוק, וצדיק באמונתו יחיה, א אנדער צוגאנג אינגאנצן, זאגט דער מצודות דוד, צדיק יחיה במה שמאמין ער גלייבט אין בורא עולם אז אלעס קומט פון אים, הכל בא ממנו בחפצו, וואס ער וויל דאס טוט ער, און ער נעמט נישט די זכויות אויף זיך, ער האלט נישט אז כוחי ועוצם ידי דאס ברענגט די הצלחות, דאס איז די אמונה, דאס הייסט געלעבט, געלעבט דא און געלעבט דארטן אויבן, אזוי איז מען זוכה צו עולם הבא. אה, איז דאס א זכות אז ביי דעם שיעור וואס מ'האט חלק נכבד ביז היינט האט מען טאקע ארומגעברענגט כמה וכמה פסוקים פון תהילים, נו, ברענגט מען ווייטער, רעדט מען יעצט וועגן ט"ו ערב דעם יארצייט פון דוד המלך לכבוד שבועות, דוד המלך האט דאך באקומען אזעלכע סארט מתנות וואס נישט אלע האבן עס, זיין נאמען ווערט דערמאנט אין נביאים כתובים איבער 1000 מאל. נו, דאס איז די מערקסטע אין תנך וואס מען ווייס. אז שטייט מען ביי דוד נעים זמירות ישראל און כלל ישראל פירט זיך דאך אז מען האלט דאך אין איין זאגן תהלים אין אלע מצבים, האט מען שוין געזונגען אין שיר נומער 100 אין מזמור לתודה דער הימל גייט מיט אונז מיט אויף יעדן שריט און טריט. ווער ס'וויל הערן דעם ניגון קען נאך אריינגיין גלייך ביי אנהייב איינס פיר זעקס הערט מען מזמור לתודה ארומגענומען דארט אביסעלע ווארימע ווערטער פון דעם ספר התהילים. נו, שוין מ'שטייט ערב דעם יארצייט חג השבועות, סיי פון דוד המלך, און סיי וואס מ'האט ארומגערעדט דא, וואס א איד האט א מושג פון זיך אונטערנעמען עפעס א גוטע זאך, צו לערנען עפעס א גוטע זאך פון די תורה, וועלכע ספר מ'נעמט זיך אונטער, און לדרכינו למדנו חסדי השם, אז אלפים ורבבות לערנען דאך א ראשון וואס איז געווען צווישן די גאונים מיט ראשונים רבינו בחיי בן יוסף אבן פקודה זכותו יגן עלינו, וואס די גרעסטע גדולי ישראל האבן עס געלערנט ביי די ראשונים מיט די אחרונים, דער רמב"ם האט עס געהייסן זיין זון לערנען, אזוי גדולי הראשונים, און דער ווילנער גאון האט געזאגט מפורש אז ווען מען לערנט א שטיקל שער הביטחון און מען שטארקט זיך, מען גייט ארויף עפעס אביסל א דרגה אין ביטחון, קען מען מתפלל זיין אויף יעדע ישועה וואס מען דארף, ס'דאך געוואלדיגע ווערטער, און פול צדיקים האבן עס משבח געווען וואס מ'האט זיך צוגעהאלטן אין דעם, אז בורא עולם האט מזמין געווען אז די לעצטע 2 יאר פון אינמיטן ע"ח און מ'האלט שוין ברוך השם שבועות. תש"פ, איז אוודאי ווערט צוזאמענגענומען אלע חיזוקים פון אמונה און בטחון צוזאמען מיטן חובת הלבבות, ועל ידי זה יושפע שפע רב בכל העולמות, און דורך דעם וועט אוודאי וועט מען זוכה זיין אז ס'קומט א פרייליכן יום טוב, איז דאס נישט דער יום טוב אליין, ס'ווערט דאך א השפעה אויף א גאנצן יאר, יעדער איינער זאל געהאלפן ווערן מיט זיינע ישועות, אלע השפעות טובות, בני, חיי, מזוני, רוויחי, ונזכה ונחיה ונראה, אלע השפעות טובות, א פרייליכן יום טוב, בשמחה רבה, השתא בעגלא ובזמן קריב ונאמר אמן. דער שיעור ווערט איבערגעגעבן דורך קו השגחה פרטית, מען קען מיטהאלטן שיעורים און מעשות פון השגחה פרטית אין די טעלעפאן line, דער נומער איז פון ארץ ישראל 02 301 1300, 02 3011300, פון אמעריקע 164 658 52979, פון ענגלאנד 033 03 90048, פון בעלגיע 323 369 6766.